Good morning, Idol Joan. May sa kanan nga wanted person iti natili iti initi sa Nicolas Ilocos Norte. Naligbig ti natili ni Lazaro Marin III nga agtawan to patapulog iti talo ng sawaan. May sa nga security guard nga taga-barangay 1 San Nicolas Ilocos Norte. Natili ni Marine ibabain ti bilik tiwata of arrest ni Procat manipod iti 4th Judicial Region iti Branch 11 iti Siyudad Itilawag po iti kaso na Idol Joan nga nirekomendaran detoy iti 6,000 pesos sa pagpiyansa na Idol Joan. Ti panakatili ti suspect ket iti mismo nga pagtenganda iti barangay 1 ket sa nga naked idin ta nakita na detoy bitbit nga warrant of arrest kapag maglabsig ti RA 9262 itay laing nga kalabes na ipamedical examination pa iti akusado sakbay nga naipresentar iti korte iti laing kalman. Sa balipay nga damag manipod met iti iliti paway babayan iti search warrant operation iti mismo nga pagtengan dati suspect nga ni Eric Menor manipod na mismo barangay 20 paratong paway Ilocos Norte. Kadwa ti PNP ti PDEO INTPO kinti SWAT team nga nang search iti pagtengan tinadakamat nga suspect gabubalan karetoy implementar iti award of arrest kontra ken nakwana may sunaget may sang STL collector iti barangay 20 paratong Paway Ilocos Norte. Iti niwayat nga search operation Idol Joan detoy nga naimatangan iti pamilya ken dumangpan nga barangay officials iti nadakamat nga pagtingan ket naanakin ko na iti may sang caliber 45 kastamiten iti duwa nga pidaso iti live ammo iti caliber 45 iti naala iti mismo nga pagtingan ti suspect naman nga detoy ket bunga dati informasyon nga isunagit adanti illegal nga armas sa gagapuna nga nagalada iti search warrant operation awan tinaala nga paltog dati laing nga bala ti caliber 45 dati naala iti mismo nga pagtengan iti suspect siguro may cross matching dati bala no dati ket usad iti krimen uno sumatlaing na tinaplikaran iti biyang iti PNP iti San Nicolas Ilocos Norte. Iti met badok ada iti natili dapat naglabsing iti quarry ordinansa nabigbig tinatili nga ni Carlito Salvosa nga agtuwento patapulog at maysa nasawaan kirigindeg iti barangay Paltit badok Ilocos Norte driver iti 10-wheeler truck nga ticket nagkarga kalagitay gravel and sand Idol Joan naman nga nakiliw datoy gapu iti saan na nga panangkalog datoy dump truck king samitin awan ti delivery receipt na nga agapu manipod iti barangay Lacoben Badok nga so iti nangalaan na iti gravel and sand nekan iti citation ticket tinadakamat na nga driver ket nakapagmulta matlaing na palubo sa matlaing apaman nga nakapagbayad iti multana nga po palang kalati panag-deliver na awan ti resibo sabitin awan ti kalog dati dump truck na inusar in biyahe sabi kasi maliklikan iti panagdugit iti kalsada Idol Joan. So iti pala na iti pasamak iti las 24 oras hindi na ukon manipod mismo iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, Aramen.